Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut qinersinissamut atatillugu Aasianni raatiukkut TV-kkullu toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Maani Aasiaat Katersortarfiani ualeq manna qineqqusaartitsinermi imatut ingerlariaaseqassaagut. Minutsit 45 pingasoriarlugit qineqqusaartitsineq ingerlassaaq. Minutsit 45 ingerlareerneranni minutsini qulini unikkallartoqartarumaarpoq. Unikkallarnermi qineqqusaartut uani issiasut paarlaannissaminnut periarfissaqartarumaarput. Qineqqusaartut maani peqataanissassinut kiisalu apeqquteqartartussanut qilanaarpugut. Erseqqissaatigissavarput ileqqorissaarnissaq maani pingaartikkatsigu tamannalu atuuppoq qineqqusaartunut aamma tusarnaarianut. Isiginnaarluarisi. Partiit tamarmik immikkut akinissaminnut sivisunerpaamik minutsini marlunnik periarfissaqartassapput. Qaangerneqaraangat tullianut ingerlaqqittassaagut. Taamaaliornikkut partiit tamarmik assigiimmik periarfissinneqarnissaat anguniarparput. Aallartissinnaanngorpugut. Partiit tamarmik immikkut ilisaritinnissaminnut minutsimik ataatsimik maanna periarfissippagut, makitsinerlu malillugu Siumut siulliussaaq, takanna. Asasagut qinersisartut qinerseqqaartussallu. Kommune Qeqertalimmi Siumut sassarpoq allannguinissami siunertaqarluta kommunerput tamaat isigalugu kommunalbestyrelsimi aqutseqataalernissatsinnut piareersarluarsimalluta TV-lluta sassarpugut. Pilersikkumallugu kommuni tassaassasoq innuttaminut isumassuilluartoq, ilinniarsimassutsikkut qaffassaasoq, inuussutissarsiornikkut eqeersimaarfiusoq, siammasissumik sanaartorfiusoq, kulturitsinnik inooriaasitsinnillu pingaartitsisoq, timersornikkut peqqissuunikkullu aallussisoq, nunaqarfiit oqartussaaqataanerannik qitiutitsisoq. Innuttaasut allannguerusunnerat tusaavarput. Siumumi kissarpugut allanngueqatigiinnissatsinnut apriilip aallaqqaataani 2025-mi kommunimut qinersinermi peqatigiumaaratsigut. Qanortoq torersumik aammalu pissuserissaarluta kommunit siunissaa oqallisigilluaritigu, TV-kkullu malinnaasut malinnaalluarisi. Qujanaq. Qujanaq, Siumut. Taava maanna tullinnguupput Atassut, takanna. Asasakka Kommune Qeqertalimmi innuttaasut, piffissanngorpoq kommunerput innuttaasunut tikilluaqqusisunngorteqqissallugu. Nukiit eqqarsartaaserlu nutaat pisariaqaleqqammata Atassummiit tallimaalluta sassarpugut. Sullissineq sukkasooq illoqarfinni nunaqarfinnilu atuusilerseqqissuarput. Pissaaneqarniunneq pinnagu innuttaasulli oqariartuutaat pingaartillugit suleriuseqarusulluta. Namminersortuuneq pingaartitarput illersussuarput annertusartuarusullugulu. Misilittagaqannginneralluni atorfissaqanngitsutut misigititsineq unitsissuarput. Misilittagartusiartortussaqanngimmammi taamaaliunngikkutta. Atorfillit sulisartullu peqqinnartumik sulinissaat qulakkeerneqassooq, taakkuummata ulluinnaat ingerlanissaannik annertuumik isumannaarisut. Aalisartortagut piniartortagullu ataqqillugit tusarniaaviginerullugillu ingerlaqatigissuagut. Innuttaasullu naligiinnerusumik atugaqartinneqarnissaat pingaartillugu aaqqissuusseqqittoqassooq. Minutsi naareerpoq. Tullinnguutissapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut Demokraatinit tunuliaqutaralugit arfiniliulluta piareersimalluta sassarpugut. Kommuni inuttut kiffaanngissuseqarnermik akisussaassuseqarnermillu pingaartitsiffiussaaq. Kommuni utoqqartatta tunniussimasaannut qujamasuffiussaaq, taakku pitsaasumik utoqqalillutik inuuneqarnissaat qulakkiissavarput. Kommunitsinni meeqqat toqqissisimallutik paaqqutarineqarlutik innarlerneqarnissaminnullu ernumaffiunngitsumi peroriartornissaat qulakkeeqataaffigissavavut. Kommunimi innuttaasut ineriartorfiusumi iluarusullutik innuttaaqataassapput. Kommunimi ilaqutariit tapersersorneritigut siunissamut aningaasaliissaagut. Kommuni innuttaasut suliffeqarfiillu namminersortut aningaasarsiornissaannut periarfisseeqataassaaq. Kommunerput inoqarfinni tamani tikikkuminartuussaaq. Kommunip qulakkiissavaa innuttaasut sulinermikkut kivitseqataasut. Minutsi aamma naavoq. Tullinnguutissapput Naleraq, takanna. Siullermik KNR-i quttagigaarput ornissinnaammatigut. Qeqertalik Kommuneqarfiani Naleqqamiit sassartut arfineq-pingasuuvugut. Taakkuulluta Qeqertalik Kommunia sullinniarlugu sassarpugut inuutissarsiutitigut takornariaqarnikkut, aalisarnikkut, nutaaliorfiusoq siunissamut piujuartussanik suliffissanik atugarissaarnerulernissamullu najuminartuunissaanullu tunngaviliusussanik. Suleqatiginnikkusussuseqarluta tamanut ammalluta partiit allanut suleqatiginnissuseq tunniupparput isaapparput. Imaanngitsoq akerartuunnikkut tamatta qineqqusaassasugut isumaqatigiissutigisariaqarparput. Minutsi aamma tassunga killeqarpoq. Qujanaq. Taava tullinnguutissapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, tassa Inuit Ataqatigiinni tikilluaqquatsigit qineqqusaarnissamut. Inuit Ataqatigiinni allamik sakkussaqanngilagut suleqatigiinneq, partiit akunnitsinni suleqatigiinneq atussuarput, taava taamaalilluta innuttaasut atugaat pitsaanerusumik aaqqissinnaagatsigu. Innuttaasut suleqatigissuugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit, pissutsit aaqqitassaappata aamma suleqatigissuugut, akunnitsinni unammissanngilagut, partiit akunnitsinni unammileraangatta ajorsartarput innuttaasut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanittumik suleqatigeqqinniarpagut innuttaasut, 15-iulluta Inuit Ataqatigiinni sassarpugut. Taava taamaalilluta suleqatigiinneq aallaavigalugu Kangaatsiaq Kommunia Simasuminngaanniit aamma Qasigiannguit Kommunia aamma Aasiaat Kommunia ataatsimut ineriartortissagatsigit. Inuit Ataqatigiit, qujanaq, minutsi tassunga killeqarpoq. Maanna apeqquteqartussanut nuussaagut. Maani inersuarmi aperisussaq siulleq aajinnga sassarpoq. Noah, takanna. Tassa Ludvig Larsen siulliulluni apeqquteqassaaq, taanna qatserisartoqarnermut tunngasuuvoq. Ludvig, takanna. Qujanaq partiimut tamanut. Ataasiakkaarnagit apeqqutigissavara qatserisartoqarneq pillugu. Imaakkami kanna qatserisartoqarfipput. Uanga sioqqullunga ikuallannikuusimavoq. Nutartilaaginnariarlugu atulerteqqissimavaat. Massakkut oqussunnittorujuuvoq. Taamaattorli naammagittarluta atorparput. Taava Qasigiannguit Qeqertarsuarmi Kangaatsiamilu biilersuatigut ima nutaanngitsigipput ilaaluunniit qatserisinnnaanngillat. Ernaramigooq maani biilersuartaartissimavaatigut. Nalusimavagulluunniit taakku tikimmata tikisissimavaat. Biilersuit taakku avungaruit qullartartunngooq. Tummeqartaaluunniit sangusinnaanngillat. Sakku inissiarsuit nutaat qummulluunniit imaattoqqusaanngillat, qulliit fire femmilu inuunerneqaqqusaanngillat, taakku biilersuit ajugaarmata. Partiinut tamanut taanna apeqqutaavoq. Qujanaq. Qujanaq. Apeqqut qatserisartoqarnermut tunngasoq siulliullutillu nappaapput Naleraq, takanna. Qujanaq apeqquteqartumut. Tassa naluneqanngitsutut Qeqertaliup Kommuniani tamanna ajornartorsiutaavoq. Aammalu ukiorpanngortuni ajornartorsiutaavoq. Allaat upalungaarsimanermut ulorianartutut nalilerneqarsinnaalluni illorsuaqarnikkut, biilersuaqarnikkullu. Isumaqarpugut Naleqqaminngaanniit Aningaasaliisarneq Namminersornerulluinnartussaniittoq. Taanna aqqutigalugu upalungaarsimaneq ima navianartorsiortigimmat Qeqertaliup Kommuniani saaffiginnittariaqartugut Namminersornerulluinnartussanut suliassat annertuut akisuullu pissutigalugit ikioqqulluta. Kommunip Qeqertaliup nammineerluni nammassinnaanngilaa tamanna. Taamaattumik aaqqissuussineq Namminersornerulluinnartussanut naalakkersuisutaariarpat aammalu uagut iseriarutta politikkimut taanna sulissutissatut naatsorsuutigissavarsi apissinneqassasoq. Kommuni nammineerluni nalunngilarput akissaqanngitsoq. Tassa imaappoq isissagaluarussi taanna sulissutissassaq ilagivaa. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput. Tulliullutik akissuteqassapput Atassut takanna. Qujanaq, Louis apeqqutermi qujanaq, ilumoorputit ukiorpaalunngorput qatserisarfiit kuallannerat kingorna asuli assiaqusersorneqaannarnikuuvoq. Kisianni taassuma saniatigut upalungaarsimanermut tunngasut atortut ullutsinni naleqquttut pigineerussimapput aammalu qiviarutta Diskobugtimi umiarsuit aqqutaaniippugut tamakkulu eqqarsaatigalugit Atassutip eqqumaffigilluinnarpaa taanna upalungaarsimanissamut tunngasoq sulissutigissallugu. Uanimi ilumoorsinnaanngilaq kommuni ingerlareertup ullumikkut killiffini nassuerutigisinnaanngippagu taamatut sillimaniarnermut tunngasunik piareersimannginnerminni. Tassani pisariaqarpoq taakkununnga ulluinnarni suliaqartuusut peqatigalugit saaffiginnitsinni oqaloqatiginissaat taakkulu peqatigalugit saaffiginninnissaq pisariaqarpoq ullutsinnut atortut naleqquttut pigiliassagutsigit Qeqertalik Kommuniani. Aamma ilumoorpoq nunaqarfinni assigiinngitsunik tusartarparput ilai iluamilluunniit ingerlasinnaanngitsut qatserutinut tunngasut, taamaattumik Atassummi suliassatta pingaarnerit ilagivaat sillimanissaq aammalu taanna inuup inuuneranik killeqannginnerani qanoq iliuuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Taamaattumik Atassutip isertitaqaruni ingerlaannaq taanna suliassamitut tigusussaavaa. Qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik akissapput Siumut takanna. Tassa upalungaarsimanikkut pilersaarusiornissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma kommunitsinni pitsaasunik qatserisartoqarnerup tungaatigut atortorissaaruteqarnissarput taanna sulissutigisariaqarpoq. Uagut aaqqissuussaanermut pilersitserusuppugut inuussutissarsiornermut, sanaartornermut teknikkimullu immikkoortoqarfik. Tassani teknikkimut tunngasut eqqumaariffigineqarlutik suliarineqassapput. Teknikkimut tunngasut kommunitsinni ukiuni aggersuni nukittorsaaffigisariaqarput. Aamma qatserisartoqarnerup tungaa qiviassagutsigu illoqarfiit assersuutigalugu Qasigiannguatut ittut massakkut atortui ima kinguarsimatigaat allaat innuttaasunut 50 missaani innuttaqqortuseqartut atortut naatsorsuussaallutik. Kingussaaqqavugut qatserisartoqarnerup tungaatigut aammalu nunaqarfittagut imeqarnerup tungaatigut assersuutigalugu Ikerasaarsummi imertartarfiit ikuallattoqalissagaluarpat nunaqarfiup qulaatungaani imeqarniarnikkut ajornartoorneq pissutigalugu ikuallanneq ajunaarnersuaq kingulilimmik pisoqaratarsinnaavoq. Tassa tamakkuupput uagut aamma iserutta piareersarlugillu aamma suliniuteqarfissagut toqqissisimanartumik atugaqartitsilluta upalungaarsimanikkut aaqqissuussisariaqarpugut. Qujanaq. Aqqa Samuelsen apeqqutigilaarlara. Aqqa Samuelsen apeqqutigilaarlara kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortaavoq. Sooruna tassunga killittoqarsimasoq qangali qisuariartoqarani? Tassa siornatigut ilisimavarput aamma Qasigiannguani assersuutigalugu Qasigiannguani qatserisartoqarfimminngaanniit allagaqaateqartoqaraluartoqartarpoq aamma kommunalbestyrelsimut. Kisianni ajornartorsiut aana. Saaffiginnissut taama ilungersunartigisut pinartigisullu kommunalbestyrelsimut ingerlateqqinneqartarneri matoqqasorujussuuvoq, taanna nassuerutigisariaqarpara. Saaffiginnissulluunniit taamaattut suliassanngortillugit kommunalbestyrelsimi isummerfigineqarnikuunnginnera ajornartorsiutaavoq. Saaffiginnissutit taamaattut suusupaginagit pinartutut suliassatullu aamma qaqittarnissaat uagut angorusupparput. Qujanaq, saaffiginnissut Siumut, imaannaanngitsorujussuupput akineqartannginnerat. Tassunga. Qujanaq. Qujavugut. Tulliullutik nappaapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Aqissiaq Simsonimik ateqarpunga, Demokraatit sinnerlugit sassarlunga. Tassa uunga apeqqummut qujanaq pingaarutilimmut sillimaniarnermut upalungaarsimanermut tunngasumut. Kommuni tamaat isigalugu isumaqarpunga aaqqiivigisariaqaripput ingammik nuna tamalaat soqutiginninnerisa akorlugu arlaatigut kommunip nammassinnaanngippagu pisortanut taavalu immaqalu allanut aningaasaliisinnaasunut ujaassinnaasariaqarpugut sillimaniarneq soorlu ikuallattuussagutta qanoq atugassaqarpugut, qanoq atugassaqarpat, taakkua illersussuagut innuttaasut angerlarsimaffii taavalu kommunip illuutai allallu, taakkua illersortussaavagut sernigalugillu, toqqissisimanartumik atugaqartariaqarput inoqatigut tamarmik soorlu uanga kinguaakka aamma toqqissisimanartumik atugaqarnissaa taanna qulakkiissallugu ernumanngilanga aamma tuluttut oqaatigalugu safety first taanna eqquttariaqarparput nunatsinni tassami kommunerisatsinni nunaqarfinni tamani nunaqarfiit ilaat tikinnikuusakka ilaat allaat trillebøriinnarnik angallateqarput tassami sooq taama sanngiitsigissappat innuttaasut peqqissusaat akigalugu sooq taamatut sipaarniassuugut. Taamaattumik pingaartippara taanna pingaartipparput salliutissallugu soorlu inissiarsuit taakku allaat qulai inoqarsinnaanngillat kommunip nammassinnaanngimmagu. Taamaattumik ikiortissarsiortariaqarpugut nassuerutigisariaqarparput nammassinnaanngilarput. Taamaattumik avataaniit nukinnik pisariaqartitsivugut. Qujanaq. Qujanaq. Taavalu apeqqummut tassunga kingulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Qujavugut, tassa apeqqutigineqartumut uunga taava suliassaq taanna suliarisariaqarparput. Kommunalbestyrelsimi aamma ataatsimoorutigisimagaluarput Qasigiannguani Qeqertarsuarni aamma Kangaatsiami ukioq manna missingersuutinut 6 millionit missaannik immikkoortitsissalluta. Kisianni suliassaqarpugut annertoorujussuarmik aamma nunaqarfiit aamma taakkua eqqaamasariaqarpagut aamma taakkua suliffigisussaagatsigu. Taamaammat isumannaallisaanermut tunngatillugu ilinniartitaanerit taakkua ingerlaqqinnissaat Inuit Ataqatigiinninngaanniit partiinik allanik suleqatigisimasatsinnik aamma kommunalbestyrelsimi tamanik suleqatigisimasatsinnik taanna ingerlaqqinnissaa kissaatigisorujussuuarput. Assersuutigiinnarlugu Qasigiannguani imaaliallaannarlutik taakkua imermik qatserisinnaasoq aallarsinnaanngillat. Kommunalbestyrelsi ataatsimooruppai. Massakkut aamma ataatsimooruppagut uani suliatsinni, taamaattumik suliaq taanna pingaaruteqartorujussuaq nunaqarfinnut aamma ingerlateqqittariaqarparput. Aamma nunaqarfiit isigisariaqarpagut kommuni ataatsimut ineriartortinneqartariaqarmat. Kristian Jeremiassen, oqartoqarpoq saaffiginnittoqartarsimagaluartoq, qanoq ingerlariaqqissavisi, sooruna tassunga killittugut? Assersuutigalugu kommunalbestyrelsi tassa 6 millionit missaanni immikkoortitsinikuuvoq, taava ingerlaqqittariaqarpugut isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu, taamaammat kommunalbestyrelsimi ataatsimoortumik ingerlassimasaq taanna apeqqut pingaaruteqartorujussuaq saqqummiunneqartoq ingerlateqqissavarput kommunalbestyrelsimi. Taamaammat aningaasaliiffiginikuuagut taava ingerlaqqittariaqarpugut nunaqarfiit aamma allat eqqarsaatigalugit ilungersunartumik inissisimasut. Qujanaq. Qujanaq. Taava maanna Messengerikkut aperisussaq siulleq takutissavarput, tassaavorlu Ikerasaarsumminngaanneersoq Aava Richard inuusuttoq. Aluukkut, qineqqusaartut tamassi. Richard inuusuttumik ateqarpunga, Ikerasaarsummiuuvunga. Tamassinnut apeqqutigilaarniarpara, inuit timimikkut innarlersimasut qanoq paamaarussinatik siullerneqarnissaat kommunimi anguniarneqarniarnersoq. 2016-imi Qarattamaa amerasaatigut tuperkuloserlunga napparsimanikuuvunga taavalu ataatsikkoortillunga mikiitisserlunga. Taassuma TB-ernerma aserorneratigut qaasara ilanngernikuuvoq isigisannuartoq. Kalerpiup tungaanut isigisaarussutiginikuuara taanna taavalu timima saamiata tungaa nukilluttunngornikuulluni assutiminnut malunniuteqartumik. Taassuma napparsimanerma kingorna aalisarnera ingerlateqqikkaluarpara kisianni sivittaajami ingerlakkaluariarlugu 2022-mi pisinnaasakka ajorseriapiloqqimmata niaqqukku tukertartinnerma kingorna taavani tassami aalisarsinnaanera isumannaallisaanik peqqutigalugu navianarsimmat aalisaarunnaarlunga førtidspensionimi 2022-mi oktoberimiinngaanniit novemberimi qinnuteqarpunga aatsaat. Ilissinnut apeqqutigerusupparakku kiammita taamanna timimikkut innarlersimasut eqaannerusumik sullinneqarnissaa angorusuppaa. Nuannerunnaaqqagamik taamatut aporfilersorneqarusaarluni suliaq paamaarunneqartutut ingerlammut. Neriuppunga paasinartumik aperalunga. Neriuppungalu tamassi akiumaartusi. Apeqqut Ikerasaarsunninngaanneersoq. Timimikkut innarlerneqarsimasut sullinneqartarnerannut tunngasoq paamaarussisoqartarnerani isumaqartoqarpoq, kia isummerfigerusuppaa taanna? Siulliullutik nappaapput, Naleraq, takanna. Aap, qujanaq. Tassa siullermik apeqquteqartumut qujanaq. Aamma paamaarussinermut pissutaavoq una Inatsisartut inatsisiliaat arriippallaamik inuk sullinneqartarnera, taanna nalinginnaasuuvoq nunatsinni. Aaqqinneqartariaqarpoq sukkanerpaanngorlugu, tassa Naleqqap anguniakkamini inaatippaa sullinneqarneq oqinnerusariaqartoq. Paamaarussinermut pissutaasarput sulinermi arriippallaamik misileqarlugu, una misileqqaalaaruk sulillutit, una misileqqaalaaruk sulillutit, taamatut suleriaaseq arriippallaartoq ila. Sukkaninngortariaqarpoq. Massakkut isumaginnittoqarfimmik sulisugut, inatsisitigut imannak suleriaaseqarput, allaat nakorsatut inisseqqallutik. Nakorsap aalajangerigai suli inatsisit ima equngatigisarput sullinneqarnermut. Una angoqqaarlugu, una angoqqaarlugu, una suleqqaarlutit. Paamaarussineq tassaniittoq. Sukkatsinneqarsinnaava? Qanoq sukkatsinneqarsinnaava? Inatsisiliat taakku nakorsap aalajangigai ataqqigaanni nakorsallu una inuk nalilerpaa suleqqissinnaanngitsoq. Taava sukkanerpaamik isumaginnittoqarfimmi isumagineqarluni. Qujanaq. Tulliulluni akissuteqassaaq Atassut, takanna. Marita Broberg. Aap, uagut Atassummi suliniutitta ilagivaat naammagittaalliuuteqartarfik, nalunnginnatsigu taamatut eqqorneqarsimalluni saaffiginninnerit qanoq kinguarsarneqartigisut. Taava inunnut innarluutilinnut sullissisut siunnersortaat ilitsersuussisussaq pilersikkusupparput. Sullilluarneqarnissaat qulakkeerusullugu. Saaffiginnittut akineqarnerluunniit ajornerat Atassummi akuerinngilarput allanngortikkusullugulu. Jens Jørgen nangilaassuaq. Aap, ilumoorpoq apeqquteqartoq. Taamatut nalaataqarsimalluni aammalu aqqutigereersimalluni ilungersunartuuvoq taamatut killiffeqarluni. Pingaartumik qamutinik kaassuartakkanik ingerlareersimalluni ullumikkut kommunip pitsanngorsaatinik ersittunik atugeqartitsinnginnera kommuni qeqertaliup iluani. Taakkua ersiutigiinnarpaat ukua siulerisimasagut naammanngitsumik innarluutillit sullissimanngilaat. Tassa imaappoq suaartartoqaraluarpoq kisianni tusaaneqaratik. Atassuminngaanniit uagut taakkua sullinnissaannut piareersimavugut aamma oqarnittut nammineq atoreernikuullugu ilungersunartuuvoq taamatut inuttut allatut peqataarusukkaluarluni killeqartarneri. Taamaattumik Atassummik isertitaqariarutta suliassat pingaarnertut tigusussaavarput. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Siumut, takanna. Tassa aapa qujanaq apeqqummi pingaarutilerujussuarmut aamma tassa suliassaavoq inunnik isumaginnittoqarfiup tungaa iliuuseqarfigisassaavoq aammalu tamanna uagut Siumuminngaanniit iserutta iliuuseqarfigisassatut aammalu aaqqissuusseqqinnikkut sullissinerup, inunnik sullissinerup nukittorsarnissaa aamma uagut angorusupparput. Tassa siusinaartumik sulisinnaajunnaarnarsiuteqarneq sullinneqarneq ilumoorpoq sumiiffiit ilaanni kommunitsinni suliap ingerlanneqartarnera arriitsuaraavoq. Tassa taanna arriippallaaqaaq, ilaatigut qaavatigut nukkioreertut aamma utaqqiseqqillugu taanna ilungersunartorujussuuvoq. Ilaatigullu aamma taamatut inissisimasunik allatut ajornartumik aamma systemip tassa kommunillu taamannallu atugaqartut qeqqani inissisimasariaqalerneq aamma qinigaalluni ilungersunartorujussuuvoq. Taamaammat taanna iliuuseqarfigisariaqarpoq aammalu nunaqarfimmi aqutsisut aamma oqariartuutigiuarpaat aamma nunaqarfinni innuttaasut peqatigalugit kissaatigalugulu inunnik isumaginninnermik allaffimmi sulisup aapperneqassasoq inunnik isumaginninnermik sullissisumik. Taamaalillutik aamma nunaqarfimmiut qanimut isumaginnittumik sullinneqarlutik misigisimanissaat taanna qulakkeernissaa aamma pingaaruteqarpoq. Taamaammat misissugassaqqittorujussuuvoq taanna aammalu inulerisugut suliaqarpallaarnerisa kingunerisaanik aamma suliat arriitsuaqqamik ingerlasarnerat taanna nassuerutigisariaqarpoq. Misissortariaqarpoq aammalu suliaq aallartittariaqarpoq kommunitsinni socialrådgiverit amerlanernik atorfinitsitsisinnaaneq angusinnaasariaqarparput. Qujanaq. Tulliullutik nappaassut tassaapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Yes. Uanga Søren Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Uani suliat taamaattut ittut uagut isumaqarpugut partiitut ataasiusutut kisitta tamakku angusinnaanngikkigut. Partiini allani suleqateqarsinnaasariaqarpugut nukittunerulluta sassassagutta. Uani qinigaaffimmi tullermi neriorsuutigisinnaavara isumaginninnermi sullissinerup tungaatigut sukkanerusumik sullissineq nunaqavissunik ilinniartitaanikkut anguniagassatta ilagiumaarmassuk. Tassanilu Karip nangilaarumaarpaa. Nunaqarfinnut tassa tunngatillugu aamma illoqarfinnut tunngatillugu suliassatta annertoorujussuit ilagivaat skuffimmut ilisisassannginnatta. Taava taamaalilluta aamma nunaqarfilerisut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartittorujuuagut taakkua pilersissallugit. Nunaqarfimmiut aamma taakkua puiussanngilagut. Aamma illoqarfimmiut aamma puiugaasutut misigisimapput. Taamaammat nukittorsagassaqarpugut tassunga tunngasumik nunaqarfilerisunik Inuit Ataqatigiinninngaanniit pilersitsinissarput aamma uani qinigaaffimmi partiini allanut isumaqatigiinniutissatut suliassatut qaqeqqissuarput. Taava taamaalilluta ataatsimut ingiaqatigiissinnaanerput illoqarfinni nunaqarfinnilu ingerlassinnaaniassagatsigu. Tassa imaappoq ataatsimooqqullugu taanna saaffiginnissutiginiarparsi namminersornerusunik imaluunniit qanoq takorluugaqarpisi suleriaqqinnissamut? Akisussaaffigivarput aamma kivissinnaanngikkutsigut aamma saaffiginnissuugut Namminersorlutik Oqartussanut, kisianni suleqatissarsiorneq Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna pingaarnerpaajuvoq partiinut allanut aamma innuttaasunut. Taanna kivittariaqaripput apeqquteqartup ersarissorujummi saqqummiuppaa. Suleqatigiissutigissavarput taakkununnga pinnaatissaqanngilagut, taava taamaalilluta ingerlaqqissinnaaniassagatta. Qujanaq. Qujanaq. Kingulliullutillu apeqquteqassapput Demokraatit, takanna. Qujanaq, uanga Susie Adelholm. Aava, siullermik apeqqummut qujanaq, aamma taama aqqusaagaqarsimanerit assorujussuaq misiginneqatigivakkit, aalisartutut inuussutissarsiuteqarsimallutit, taama napparsimanerpit kingorna inuussutissarsiuteqarsinnaajunnaarsimagavit. Inunnik sullissinermi immikkoortortat assigiinngitsorujussuupput, inatsisitigut innarluuteqalersimasut aamma innarluuteqareertut illersugaareerput qanoq suliniuteqarfigineqarnissaminnut. Taamaammat kommunitsinni massakkut Kommune Qeqertalimmi uagut pingaartilluinnarparput inunnik isumaginninnermut sullissisut ikippallaarmata aamma ilinniarsimassutsimikkut qaffasinngimmat, tassa ima paasillunga amerlanngimmata ilinniarsimasut socialrådgiveritut. Naammannginnamik sulisut taama ikitsigalutik suliassaq annertooq inunnik isumaginninnermut tunngasoq, meeqqanut tunngappat, inersimasunut tunngappat, inuusuttunut tunngappata innarluuteqalersimaneq, allatigulluunniit inuttut pinginnaanikissimalersimaneq aqqusaarlugu sullinneqarnera kingaappallaarujussuartoq ataasiarata tusartarparput. Taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Inuit tamatta pisinnaatitaaffeqarpugut ikiorneqarnissatsinnut. Nakorsiareersimagutta uppernarsarneqartuaannarpoq qanoq inuttut timikkut killiffeqarnersugut. Uanga isumaqarpunga taamatut uppernarsarneqareersimappat ima ajoqusersimatigalunga sulisinnaajunnaarsimallunga. Tassaaginnarpoq inunnik isumaginnittoqarfiup suliassaa naammassissallugu ukiorpassuit imaluunniit sivitsortumik utaqqisitsineq. Uani aamma eqqaarusuppara nunaqarfinni allaffinni sulisunnguagut ataasiakkaaginnaapput, suliarparpassuit ullormut naammassisarpaat nunaqqatiminnut ajunnginnerpaamik sullissiniarlutik. Kisianni tassa isumaginninnermi atorfilittat amigarmata taama killittoqartarput. Taanna uagut sulissutigissavarput. Qujanaq. Taava maanna inersuarminngaanniit apeqquteqartoqaqqissaaq, Noah takanna. Aap, apeqquteqartussaq tulleq tassaavoq Thomas Siegstad, Kommune Qeqertaliup politikkikkut allaffissornikkullu aqunneqarneranut tunngasumik apeqquteqarniarpoq. Aap, kingullermi kommunimut qinersinerup kingorna, allaffissornikkut, ima politikkikkut allaffissornikkullu aaqqissuussaaneq allanngortinneqarsimavoq oqarluni silarsuarmi pitsaanerpaaq imaluunniit taamatut pajanipilimmik ilaa. Kisianni massakkut innuttaasorpassuarnut taavalu illoqarfimmi mikinerit nunaqarfinnullu ajorluinnartumik kinguneqarsimavoq. Ilaatigut qinikkalluunniit ilaasa saaffiginnissutaat allakkatigut akineqarneq ajorsimapput. Taakku uppernarsarsinnaavaat marluullutik. Taava apeqqut aajuna. Massakkut aaqqissuussaaneq kikkut atatiinnarniarpaat imaluunniit kikkut allatut aaqqissuusserusuppat politikkikkut allaffissornikkullu ingerlatsineq eqqarsaatigalugu. Qujanaq. Apeqqut soqutiginartoq kommunip aaqqissuussaanerata, tassa suleriaatsit politikkikkut allaffissornikkullu allanngortinneqassappat imaluunniit taamaaginnassappat. Nappaasoq siulleq tassaavoq Jens Vesterlein, Naleraq, takanna. Aap, qujanaq, tassa Naleqqaminngaanniit una massakkut ingerlasoq akerlerluinnaqqinnaarparput. Uaalitoqqanut kingumut uteqqittariaqarpugut. Atitigut aamma allanngortariaqarpugut. Uaalerit atii inua, inoqarfik, inuit. Inuit paasisassaanngitsumik, inunnut paasisassaanngitsumik allaat. Inunnik isumaginnittoqarfik, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq, ersarissut, kalaallisuut, paasineqarsinnaasut, tamakku sassaanniarpagut. Atitoqqanut uterniarpugut, kisianni paasinarninngorlugit. Suleriaaseq nutarterusupparput Naleqqaminngaanniit. Aamma Siumukkut nalunngilagut taamaalerusuttut. Naleqqamut qujanaq, tulliullutik akissuteqassapput Demokraatit, takanna. Yes, qujanaq apeqqummi soqutiginarluinnartumut, taanna aamma soqutigisorujussuuarput eqqartoreerlutigulu qanoq iliorsinnaanersugut. Uagut isumaqarpugut sulisut siullermik illersorlugillu, aqqutissiuuttariaqarigut isumasiorlugillu, taakkuummata qimuttugut, taakkuummata kiinnagut kommunitsinni, taakkuummata illersugassagut aamma ineriartortitassagut. Taava tulliattut aamma innuttaasut peqataatinneqarnissaat, aqutsinikkut sukkanerusumik ingerlaannaq allannguit piloqinata ujartoqqaalaartigu sunaana pitsaaneq inuiannut, una aaqqissuussaaneq ilaatigut nukittoqqutigigamiuk, inoqarfiit, soorlu illoqarfiit allat, allaat immikkut bychefereqarput, områdeledereqarput, illoqarfinni allani aaqqissuussani tamakkoqanngillat. Taamaattumik nukittoqqutaavoq innuttaasunik qanimut isorliunerusunik aamma attaveqarneq, sullissineq aamma nukittoqqutigivarput. Taanna uanga illersorusuppara innuttaasunik qanimut inoqarfiusunik peqarnissaq pissutigalugu illoqarfiit ilai aaqqissuussaanerit allaammata ilai bychefeqarneq ajorput, områdeledereqarneq ajorput, allaffissuit inoqanngingajattarput. Taamaattumik pingaartippara innuttaasut uani qitiutinneqarnissaat aqutsineq allanngorterujussuarneraninngaanniit. Aqassiaq Nuka Simpson, una apeqqutigerusunnarpoq kommunalbestyrelsip siuliisa suleriaatsiminnik sukaterinerminni allanngortiterinermik pisimapput, timitarnit assigiinngitsut pisimavaat. Ilissi taanna imaappoq, taanna suleriaaseq tapersersunngilarsi allanngortikkusullugulu. Taamatut. Toqqaannartumik akisinnaanngilara kisianni uaniippunga aaqqissuusseqqinnissami sulisut peqatigilluinnarlugit taavalu innuttaasut peqatigalugit direktionimi qulaaniit aaqqissuunneqassasut innuttaasut qitiutillugit tassami. Qujanaq. Tassaniippunga. Akissutinnut. Tullinnguullutik akissuteqassapput Atassut takanna. Tassa taannarpiaq ilaatigut pillugu uanga sukataarniarlunga kommunimi qinersinissami sassarpunga. Qinigaaffik kingulleq matuni matooraalluni innuttaasut tikilluaqqusaajunnaarsillugilusooq aaqqissuussisimaneq akuerisinnaanngilara. Sullissineq arriippoq. Aamma atorfillit allaat ilaatigut silaannarmi nuanniittorujussuarmik misigisaqartaleqqapput. Kammalaatersorneq angisoorujorujussuarmik takussaavoq. Qinersisartut nilliapput, taanna akerlilerujussuartariaqarparput allannguisariaqarpugut kommunimi. Taava qanoq allanngortinniarpisiuk? Matut ammaqqittariaqarpagut. Innuttaasut qanimut sullinneqarusupput, oqartussaaffiit illoqarfinni nunaqarfinni namminermut utertinneqartariaqarput, qitiusumut katersuussineq arriillisaavallaaqaaq suliassanik. Qujanaq. Naleraq allaat akissuteqarneri ataqqilaarlugit, Naleraq Jens Vetterlein. Allaat akissuteqarneri ataqqilaarlugit nipaarsaaqqulaassavassi. Tulliullutik akissuteqassapput Siumut takanna. Siumumi ingerlatsiveqarneq aallartissavarput, aamma ingerlatsiveqalerutta qularnanngilaq aamma suliassat oqinnerusumik aamma suliarineqartalissasut. Soorlu isumaginninnermut tunngasut, teknikkeqarnermut tunngasut, sanaartornermut tunngasut. Tassani akisussaaffinnik annertuunik pisussaaffeqartunik aamma soorunalimi atorfinninni aalajangiisinnaassuseqartunik aamma inissiinissarput taanna qularnanngilaq. Tassa aalajangiisinnaassuseq nukittorsarniarparput. Uagut Siumumi nalorninngilagut allaffissornikkut politikkikkullu aaqqissuussaaneq allanngortinniarparput. Pilersaaruteqareerpugut, naqitanngorlugu suliareernikuuarput pilersaaruterput. Tassani pilersaarutigivarput aningaasaqarnermut isumalluutinik ingerlatsivimmik peqassuugut, meeqqanut atuarfeqarnermut sunngiffimmullu ingerlatsivik aamma pilersinniarparput, isumaginninnermut, peqqinnermut, suliffeqarnermullu ingerlatsiveqassuugut, inuussutissarsiornermut, sanaartornermut teknikkimullu ingerlatsivik aamma pilersikkusupparput. Tassa siunertarivarput aamma allannguinissatsinni, tassa kommunip aaqqissuussaanerata ilusiligaanera allanngortissallugu. Taannalu qinigaasussat una qineqqusaarnerup ukiorna qinersisoqareerpat suliaq aallartilluni piaartumik ingerlanneqarnissaa kissaatigivarput uagut Siumuminngaanniit. Soorunalimi oqaloqatigiissutigisassaapput tamakku allannguinerit annertuut. Tassa naatsorsuutigilluinnarparput uagut Siumumi allannguerusussuseqarnermut anersaallit tikilluaqquagut, aamma soorunalimi kikkut tamarmik nutaamik alloriaqqikkusuttut tamaasa tikilluaqquagut, allannguiniarpugut Siumumi taanna qularutigineqassanngilaq. Ingerlavissarput sumukarnissarput nalunngilarput, taamaammat tamassi peqatigisarivatsigit. Qujanaq. Qujanaq. Taava kingulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Yes. Thomas Siegstad apeqquternut qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aap, uagut nutaat tusassartugut elleveusugut. Takunnittaaserput naapertorlugu. Massakkutut isikkoqartillugu ukiuni tulliuttuni sisamani ingerlateqqeriarsinnaavoq. Ilaanni aamma uppernassuseqarnitsigut taanna takutissinnaavarput. Takusinnaasarput naapertorlugu aaqqitassartaqarpoq aap. Nunaqarfinni tunngasunik. Nunaqarfinni tunngasuninngaanniit suliassat apuuttaraluartut unitsinneqartarsimaneri. Ugguuna iluarsiivigisinnaavagut. Taakkunani fagkoordinatoritut taaneqartartut. Qanormaa kalaallisut taasaraat. Fagkoordinatorit tassa immikkoortortaqarfinni siunnersuisut. Taakku pisortaliineritigut inuit, inoqarfik, timitarnilu. Pisortalernerisigut assakaasoq kaaviiaarnerulertussaavoq. Taassuma saniatigut puiussiaffi, illoqarfimmi pisortaasup taassuma nakkutiginninneratigut. Suliat taakku takkuttartut nunaqarfinni assersuutigalugu ingerlaavarnerulersinnaapput. Ukiuni tulliuttuni sisamani una allaffissornermut aaqqissuussaanermut tunngasoq ingerlateqqissallutigu Inuit Ataqatigiinninngaanniit aalajangisimavarput. Søren naggataatigut. Olsvig, imaappa tassa allanngortinnianngikkissi ilissi naak uku partiit allat tamarmik allatut oqalukkaluartut. Una tikilaallara. Apeqqutit akissaviuk imaluunniit? Uunga massakkut allaffissornermut aaqqissuussaanerup atorunnaarsissappat partiit allat qanoq isumaqarpammita. Tusarpatit. Naleraq aatsaannguaq atorunnaarsissoqqaartussaavoq. Taassuma nalingisussaavaa atorfeqartitagut uani kommuni iluani aaqqissuussaanermut toqqammaviullutik atorfeqartitagut annaasussaavagut. Taakkulu malitsigisaanik naleqarumaarpoq. Taakku atorfeqartitagut immikkoortuni pingasuni fagkoordinatorimik taaneqartartut qaammatit 18-it sulinngikkaluarunilluunniit akissarsiatik pigiinnartussaavaat. Taamaattumik tassunga uagut perusunngilagut. Tassa taamatut allanngortikkusunngilarsi aaqqissuussaaneq. Taamatut paasivara. Aap, suu. Okay, qujanaq akissutinnut. Maanna minutsit 10 unikaалlalaassaagut, tassuugu isiginnaaqqinniarisi.